Biyag ti tao. Ani, awan ka di aramidam inton Sabado? Apay ka di, Dolores. Kasangay nga minti ka anak nga anak mo iti bunyag. No kayat mo, mapanta. Aywan nga, paiso. Nalipatak matan. Ay, una, mapanta. Uray taawan mat paka kumikuma. O sige, ibagak iti kapsat ko asumurot katap na muna. Nakapulas ka mo, tanak ko. Sa dino ti papanam. At dalakad mi kan Dolores, nanang. Kasangay ti kaanakan na nga anak ko iti bunyag. Kasano nga ni Cheryl. Di mo sukunan, inton malam. I-text kunto ni Teddy, tadagasan na kalpasan ti trabaho na. Wano saan, da kayo latan ananang. Amumot nga trabaho ti anak ko, ani. Saan amabalin nga iso ti mga ramid iti amin. Agtinulong kay kumaa, takas ta ti rumbeng kadagiti agasawa. Saan amabalin amataktak ti lakad ko ita, ngamin na plano min kin ni Dolores ti amin. Agraman tricycle a pagluganan mi, natulag min. Ni, apay ada kayo ti imay lola. At napatag-anapanan ni nanang mo, apo. Kuna ni nanang, isuti umay mang sukon kanyak diti pagadalan. Umay kakit din tagawid tan apok. Agluto tapay iti pangrabyan tayo. Ta sigurado amabisin ni tatang mo nga kapo iti trabaho na. Sa dino tinapanan ni nanang aya lola? Ijay sentro. Kasangay ngamin ti anak na iti bunyag. Mala, butuyan ti daddo mga igamo tapno saan ka mapanog. Itaypay nga agururay ti tricycle a paglugaanan ta, apo. Agsapan, kamusan pa nagawid na ani, nanang? Amangan no naturog da itinapananda, anak ko. No apay ngamin a pinalubusan nyo No kontra ti kayat ti manukang ko. Awan kagura naktumanen. Nalipatam ka diti saan may nagkinaawatan idi na palaba sa bulan, anak ko. Basol na matlaang, nana. Kasano? Di na amo ti tumulong iti trabaho diti balay. Tagidaksan ng tumat ti kinaimbag ko kankwana. Ne, apay, saan aya nag-text ti asawam kan ka? Saan pa nga rod, nanang? Itay pa nga agriring ti cellphone mo, ani. Asino ti umawawag kaya? Ti katubangak manin Apay ka numanan. Ay, jak man mo. Nagkulit at talaga da ito ang katubangak. Sungbatam latan Makatitilang. Awag nga awag kan ka. Mabiid na ang ngarod tasong batak. Anyat ibagayo ayan nanang. Sa dino ti ayan mo. Saan ka mo't anagawid itirapi Adda kami dito'y balay ti kabsat ti kumaret. Apay aya. Numabalin ko makatagawid kan. Sapsapulan na ka dagiti agamam. Agawid ak tulat ta kadina nang. Makauray kayo met Manulaang nga oras met nga awanak di tabalay. Sumangpetak tulat na nanang. Ay, talaga aday jay akatugangak mare. Manakibiyang launay. Amin agaraw ko ket pakibyangan na. Makauma. Ay, narigat ti maadaan iti katugangan na kasta tigalad na. Ay, pudnot ako na mare. Pinilit naktuma ngamin idi ti asawak nga agnaed ije balayda. Sapay solo nga anak ni Teddy nga asawam. Ang mga nutong palbiyaga nakabalayo ti katugangam. Bakit matkit din Saanan nga agpaot ti biyagday jay? Mom Teddy, diyan kun magustuhan ti kasdi at trato ti inam kanya. Tunggal adda pa na, kanayon nga umawag. Pakibyangan namat amin nga aramidak. Panangisakit na matkin ka, bakit? Panangisakit ayamat ti kasdi. Namumlaeng, oray saan nga ibaga ni nanang kanya. Madlaw ang madanagan, idi saan ka nagawid. Inururay na ka pa, idi rabi Pamaranglaeng manin ata adda ka. Ay na, amok ti ugali ti inak, bakit? Di na maaramid ti agpamarang. Basta siya, saan akong akomportable akadwa tayo ti inam iti may sa abalay. Sa anak amakagaraw, panagrik na kat banbantayan na amin nagaraw ko. Kaano nga taaya ama apresyar mo mitar aramidon ti inak bakit?
Kasla napatpatig kan tupay ken kuana, ngumsyak amis mo nga anak na. Panagrik namlaang date na. Kampay idilaang mata, taagpakitang gilas kan ka. Aglaba kita anak ko. Irwar motibado yo, tairaman ko alabaan. Saanan nanang? Ha? Diyak kasapulan titulong yo. Amok tumula pamarang laang day tanga ipakpakita yo. Tapno nadalos kayo iti imatang ni Teddy nga anak yo. Kitsyak ti dakes. Nay, saan nakasta anak ko? Pakaragsakak tar aramidag para kada kayo. Saan ko akasapulan titulong yo? Kabailak taglaba? Alang arod saan ka apilitan balasang ko? Un ngamin no imbagak asaan, saan, di yu ipilit ti kayat yung. Amok akayat yu lang ang makita dagiti kaaruba nga ilablabaan na kami. Siyak tumanin ti agbalin adakas. Nadalos ti intensyon ko. Ngamno tagidaksam, awan ti maaramitak, ani. Anya dyan na idanon ada magkanyak. May papankin ka, ani, anak ko. Anya manan ti indanon da kada kayo ayan tatang. Bastos ka kanumay, iti katugangam. Asino tinangidanon iti kasta kada kayo tatang? Iso tinangig ko, apag sasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay, nagistorya mananday di akatugangak. Ay na talaga ang masurunak iti kasta nga ugali na. Kunamlan asino man. Nalaing nga agpamarang tapno nadalos iti imatang dagiti tattao. Kita anak ko, ang mga no aglablabis kamateng. Di kay agsao iti kasta, tadiyo ang mutipudno nga ugali ti katugangak tatang. Naanos ti katugangam anak ko. Nakita, no kasano na kayo nga asikaswain asa nga pamilya. Tamakit-kitak no kasta sumarungkara kiti ayan yaw. Kinsigon ba't lang kadagiti karubayaw? Talaga na singpait na balayan. Banag apagyamanam anak ko. Imayak ditoy, taumay kay kumabisitaan, ngam kasama ti pasungad yo. Anak, nupod no tinangig ko. Isarding mo, tama di ti kasta nga arami. Awan madingar aramidak. May salaan ti maibagak anak ko. Respetwam ti katugagam. Nagasat ka, tanadan ka itinasingpit a katugangan. Manmano ti kasta anak ko. Apay asaan kayo nga agis istorya ken ni Lola no kasta nga adda kayo diti balay? Ha? Ay, kwa. Nagapa kayo kadi nanang? Saan nakasta, anak ko? Anya nga rod ngay? Nasingpet mo't ni Lola. Awan matirumba nga pagsaritaan mi. Kan saan ngamin ang matagtagarin ni Lola no daduma. Madlaw ko pa'y asaan kayo nga agid-gidan amangan. Alakit din. No awanan aramidam. Ag-review ka, nanak ko. Di naktaktakan ka ni adara aramidam. Ay, awan matinti sapatos ko dito. Ay no, pinakibyangan sa manunday di akatugangak. Adya ti sapsapula, manak ko. Sa dino tinangi kabilan yung iti sapatos ko, nanang. Adda ijerwar. Apa nga inrar yung manan? Inruar ko tapno mamagaan. Nabangsit nga minun. Naliwayam nga inlaba, iso nga inggidan kon nga inbras idinaglaba. Anya ti kayat yung asawan? Sa anak ang managdaldalos? Nabangsit ti sakak? Sana kasta anak ko. Taglibak kayo pa'y laang mat? Amok akayat yung iparupa anabangsit ti sakak? Di yun laang ngamin aklunan. Awan, timbagbaga ka kasta balasang ko. Saan kumamot a kasta, Awan madi nga intensyon ko. Dua atawanan tinapalabas, Teddy. Dua atawan matan nga agan ano sak. Awan ka di ti plano nga agipatakder iti bukod tayo abalay? Naibagak matkin ka, asyak lang ti anak ni nanang. No pumanaw tayo dito, kasi ni nanang, taawan ti kadwana.
Kun agastos tayo pa di Kan, kastoy nga rodlatan nga agnanayon? Hanya tiket mo mapasama kaya. Aramidon ba't ni nanang tika ba ulan na? Tapno awan pa kaupayam kan kwa na bakit? Di mo ka di ma-appreciar da gitar aramidon na para king ka. Adda nakitak a for rent nga apartment iti asidag tayo. No di mo kayat ti agi patakder iti balay, agabang tayo laangan. Isupe agastos bakit? No di mo kayat, da kami laangan iti anak ta ti agabang. Saan akon a komportable, Teddy? Nanang, pasensya kayo. Umnas kan nga umakar kami ni tipag na edan. Dalawa mo't to'y balay, anak ko. Apaya masapula pumanaw kayo. Iso nga mintikid daw ta asawak nanang. Adda ka din na aramid ko asaan ang nagustuhan ti asawam. Awan mo tamok nanang. Di ako mawatan to galit asawak. Nguno pa'y kasta. Namnamag ang maawatan nyo. No apay ang masapul nga agabang kami. Ala nga rod Di mo nga rod liwayan ti sumarungkar dito'y balay. Oray ni Cheryl. Ibagam ta umay nakto sa rungkaran no daytay awan klase na. O nanang, di kay madanagan. Tapos idaglaan ti pagkakaran may. Kaano nga rod nga umakar kayo? Inton bigatan. Takas na ti kay asawak. Amuyo mo't tanday jay. Banya timbaga na. Masapul, matungpal. No apay ngamin ang masapol nga umakar tayo pa'y langit ipag naedan, nanang. May mayat matlaang nubukod tayo ti pagnaidan tayo, anak ko. Kaasimat ni Lola. Awan kadwa na ijay balay. Sana bale, takabailan na tagmay maysa. Mailiwak lakit di kan kwa na. Ala, agpulas kakit tintamangan tayon. Kailiw ko ni Lola, nanang. Nairuamak ngamin nga da ka na yun ang makitkitak. Mabaling ka di ang mapanak iti ayan na inton Sabado tawan klase mi. Ay na, si kamo lang arod nga ubing. Awan lakit, lola, ti bagbagam. Mingkag sukatan, tamangan tayon ko na. Kumusta ngay, friend? Mayat mat gayam to inabangan yung apartment. Nalawa. Nasaya at mat, mare. Komportable akon. Maaramid kun ti kay kayat ko. Taawanan ni nanang amakibibiyang. Di mabali ng tagshot dito apartment yo. Mabalin na, friend. Ang aguray ka. Diyak mat makita ni Cheryl ditoy. Ada ka di klase di anak mo kat Sabado. Adda iti ayan ni Lola na. Ay, jakman amuno anya ti impakpakan da di akatugangak iti apo ko na. Ta very close ken kwa na di anak ko. Ay kat Lola's girl nga rod When tatila ibagbaga na siguro ijay anak ko. At apagpaykit din apadpadaksin nak ijay anak ko. Ay, adda posibilidad na ka staff rin. Ngamin, kasla mas close da pa yun ngamda kayong agina. Iso nga istrikto am di anak mo. Wow! Nagimasin tilinotom ang merienda, Lola. Wan apok. Ala, mangan kalaang wan. Akat, kumusta kayon dita apartment yo? Boring EJ, Lola. Apay mo't ngay. Basta, awan mo't ngamin maararamid. Kanayon nga awan ni tatang trabaho na. Nimot nanang mat maturog. No dadumamot, agis istoryada ka ni Nana Dolores iti apartment mi. No maboring ka, di umay kalaang dito'y balay, apo. Mabai na mo ngamin ang mapan iti ayan nyo. Taamangan no saan akomportable ni nanang mo. Wen Lola, talaga ka na yun na kunti umay ditoy. Basta awan klasik Ngamin, kanayon na kamailiw kada kayo. Ala, umay kalata, apo. Pakaragsakak unay no umay nakpaspasyaran. Dito gaya man tipag nanaidan nyo, anak ko. Wen tatang, mayat ditoy. Komportable tasaan min akabalay ti katugangak aman nakibiyang ken aging sisingpet. Dak mawatan. Nuapay akasta kay ti katuga nga manak ko. Nasaya at mo't niya balayan patringking ka. San samot at ti katugangam ta ayan ti parikop.
Anyat kayat yung asawan tatang. Sika, tayan ti parikot anak ko. Ik-ikamla ang itidakas akay papananti kinaimbag na king ka. Sasawan nyo man. Siyak paikit din ti dakas. Ni nanang ti ayan ti parikot. Sana siya. At sa seminar mi ti sa bale a lugar baken. Makalawas kami jay. Sapay agparigat kanu ti signal ijay. Ta probinsya ngamin di papanan mi. Ka, mapankalat na Saan mat aparikot data? Inton sumaron na alawas pa'y bakit. Insap-sapak laang nga imbaga tapno mom. Aganad kan ay, ti papanan nyo. Ti anak ta, saan ka di pa nagaway? Awan pa'y, imawag itay. Adda ka no practice da iji pagadalan. Sige, sukunat tulangan numadamdama. Numalpas ti practice da. Ni, aguyok kayo matunanang. Nabara kayo pa'y. Okay, akla ang anak ko. Ang mga nagtrangkaso kayo. Sapay adda seminar da tatang. Adda ka matakadwa anak ko. Wen nga masino nga iti mga sikaso kada kayo no adda klasek. Kabalak mo anak ko. Saan mabalin? Masapul nga adda kadwayo dito yung apartment. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Trangkaso lang da ito, anak ko. Di ka matanagan. Anya, masakit ni nanang mo, apo. Wen lola, nakaindalatan. Agtrangkaso ngamin. Jakmat makontak ni tatang. Adda ka di agas at tumtumaran na. Awan mo't nakitak nga aga si Jay. Sapay awan ni tatang katada klase kita. Mo sige, mapanak iti ayan nyo, apo. Siya kunti mga sikaso kan nanang mo. Ay, agyaman nak lola. Agluto akla ang iti kanan na dito'y balay. Ala, mapankan. Tapno saan ka amala daw, iji pagadalan nyo. Cheryl, si kakadiday ta anak ko. Apay ang nagawid ka. Awan klase yu aya. Siyak na ito'y, ani. Ha? Naibaga gamin ti apo ko, masakit ka. Iso nga imayak. Nang yagak iti kanam. Kabaulak ti bagik nanang. Anya akabaulan. Kat ti buses mo pa ilaang. Madlaw nga kakapsot ka. Ala, bumangon ka pa'y dita, tamangan ka. Gimatang akmatlaang iti aga sa tumaram. Tulungan ka bumangon, no di mo kabaulan. Masapo lamangan ka balasan ko, tapno makatumar ka iti agas mo. Ala, agpigpigirgar ka mo't ane. Malamin, nanang. Ay sus, nabara ka unay. Ay tinasaya at itaray ka laangan iya ospital. Ay nadinggi ka kanumagay am ane. Bimagsak launay kanu ti resistensya ti bagim. Agyaman na, iti pa nang itarayo kanyak dito ospital. No sa anak pa no ana itaray ita. Ang mga no nataya ko. Ala, di kag sangit malasang ko. Agpapigsa ka kit di ani. Inyo kisan ka iti prutas. Pilitom ti mga nuan. Tapno pumigsa ka adagos. Agyaman na, iti kinaimbagyo kanyak. Nanang. Ala, awan anyaman na. Basta agpapigsa ka. Saan pa'y laaday ti panunutom? Tikit di pa nagimbag mo ti panunutom, balasang ko. Pasensya ka na. Nadyak nakawawag bakit? Agparigat ti signal iti napanan mi. Kumusta tirik na? Kagap-gapom ka no di ospital. Juan, Kahit, kumusta tirik na? ininot mat nan nga gimimbaga. Kanayon mat nga umenak sa rungkaran ni nanang. No daduma, agmalmalumpayan dito apartment. Iso ti makakaam mo ngagtrab-trabaho dito balay. Ilutlutuan na kami iti anak ta. Nasayat nga rin no kasta bakit? Naimbaglakit din ta na itaray ka dago si di ospital. Ngala, agawam tagpaimbag bakit, Wine?
Kumusta ka, anak ko? Pasensya ka no italaang anak ka umayak. Masakit nga men ti anak ni manang mo. Isu ti binantaya. Okay, akla ang tatang. Sana bale, taad dati katugangak. Ha? Kanayon nga umay ni katugangak dito apartment mi tatang. Isu ti para luto iti ka na. No kasta, saan mo nakaguran na balayan? Mababainak nga rudan kan kuana. Taado una yun ti sakripisyo na para kanya. Kung nagtumitkin ka anak ko, manangisakit ti katugangam. Wan nga rod tatang. Mababainak kun. Ngamin, inikak iti sabali akay papanan ti panang kurkurektar na kanyak iti. No para mo't iti pagimbagam, di mo sakitan. Saan nga amin akatugangan kas kiniabalayan? Kita anak, nagasatak taday dinanang nyo tinasawa. Ngumjak pulos na rik na ti panangisakit dagiti katugangak. No kasta nga sakitak, awan bibiyang da kanyak. Kaslak la chinilas alabas-labasan dayding. Maawatak itan tatang. Husto kayo. Nagasatak iti katugangak. Tauray ado ti pagkurkurangak. Kat maawatan naklata. Manmano ti kasta katugangan anak ko. Isu nga ipatag mo ni abalayan. Teddy lakay. Agsublita yun san ije balay ni nanang. Ha? Sigurado ka bakit? Wan, pumanaw tayo dito eh. Takasimot ni nanang. Awan kadwa na ije balay na. Oh, agpaiso ka di dito amang mangag ko, hani. Saan mo nakaguran ni nanang? Wan na kay. Isong agsublita yun ijay. Tasulnitak tinagkurangak kini nanang. Barang makabawi akpay kan kuana. O sige, agimpake tayo nga rudan bakit? Nanang! Tatang! Umay kayo dito sila ni Lola! Ah, ni Cheryl. Apay nga ta, mapantay iti silid ni nanang. Nanang, apay nga pinanawan na kami matay. Nanang, apingin libasan da kami. Kasano pa'y amasulnitak tinagkurangak kada kayo. Natay kayo, mate. Kasano ang makabawi ak, nanang. Lola! Patpat ganda kayo, Nay! Apay nga pati da kami! Nanang ko! Inton bigatan ti tabo ni nanang, ani. Wan nga ron. Diyak pa'y lamaaklon ti ipupusay ni nanang. Aging gaita. Makonkonsensya akpay laan. Nakasingsingpat kanyak. Ngamjak man la sinubadan day ta kinasingpat na kanyak. Amanukang na. Diyak man la nakapagkidnaw iti pamakawan kan ko. Awanan ni nanang. Gamura no kasta. Pagadalam dito na pasamak, bakit? Di mo nuraya na maladaw ti amin. Sa munto pagbabawian ti bitot mo. Aklunak. Masaksakit anak. Tunggal kun kontra mi din ni nanang. Ngam inlimlimod ko latay ta. Tanutob nga rin ka. Apaan nakmat. Katap na maliklikan ti apa. Sinurot ko latan ti pagayatam. Ti panagbukod tayo ni ti pagnardan. Ngam anyan. Tadyak impagaro pakastoy ti pagbanagan ni nanang. Bayat ti panagmaymay sana. Pakawanan na ko, matindi. Gapo kanyak. Iso a pinanawan tayo ni nanang. Nalapit. No anta siguro kadwana. Naispalpay siguro tibiyag ni nanang. Gapo iti pan nakaatake na. Ala, bayan tanda kita. Awatan tayon tinagtungpala ni nanang.
Tanalabit. Agpatinggalangan ni Jay. Tibiyag ana itad kan kuana. Bakit? Biyag. Di tao. Di ka kadi pa agawid, Ma'am Lloyda? Saan pa'y? Apay? Maborboring ka ka din, Mang Rudy? Ah, kuha. Tinasayaan. Umay ka tagsalat na. Tapno saan ka ang maboring? Ah, agpaiso, Ma'am? Kaya't nakakasala? Oh, apay ka tinasaan. Alan, umay kan, Mang Rudy. Tagsalat na. Ah, sige. Papaya kastoy. Diyak maawatan tirik na ka mangisang sala iti anak ti amo ka. Mabainak akasla maragsakan mat. Maragsakan ak. Takayat nak akasala. Nga oray driver daklaan. Mabainak. Gaputa anak tibak nang to'y kasalsalak. Oh, agsao ka mata. Ah, Napaulimag ka matan, Mang Rudy. kuha, Ma'am Lloyda. Noon mumla ko, ma. Nabayagan nga gayatakkan ka. Mabasak tibag bagadagiti mata, Mang Rudy. Ah? Agayat ka kanya-kanya. Ah? Ay, kuha, Jay. Di ko na, Jack Madlaw. Nabayagan anadlaw ko dayta. Husto ak ka di. Ah, kuha. Apin ngamin adi mo ibaga ti marikrik nam. Saan ka mat aparigatan ka? No bilang lang. Ah, seryoso ka kaditi ibagbagam, Ma'am Lloyda? Katuan, ikat katawak la akastoy. Ngam seryoso ak iti bagbagag. Mang Rudy, mabalin ka di? Lloyda ko malatan, tiyawag mo kanya. Ha? Eh, sige, Lloyda. Ah, Lloyda. Aklo na kung tipudnokan ka. Nabayagan ako sunata ka. O, di husto tiyatap ko. Ur-urayan ka matlang agdatan kanya, kat, Mang Rudy. Ah, anyat kahit mo sawan. Nabayag matan nga adalimad a panagayat ko kan ka, Rudy. Ah, agyamanak. Agyamanak, Lloyda. Jack ninam na ang mga dagayang panakaikarikan ka. Mabayinak lang amin ngagdaton. Ta driver daklang. Idin tatabak nang kayo. Awan pobre kan bak nang kaniayat. Ah, Basta tinapatag ita, agpada tirik na taadwa. Ay ayatan ka. ay ayatan ka mat unay, Lloyda. Pinaragsak na kitikas ta unay. Aging kayta. Kasla Jack pa'y lapat dyan, akayan ayat ko ni Lloyda. Tinar-ara pa ko a babae ngagpaling nga sawak. Kasla imposible. Ngam kaayan ayat ko ni Lloyda. Talaga nagpaid dumati kinaragsak ko. Jack mailadawan ti marikrik na kita. Rudy, agpalas ka taramarta. Papananta, ma'am. Ay, Lloyda. Dandanin nakalipat ka Basta rumarta, tada pa pananta. Alan, agrupat ka. Sana bale, impakadak ken ni papati irurarta. Mabit lang nga, Lloyda. Dito'y restaurant ti pagsaritaan ta. Tauray agpaot ti panagsarita ta dito'y. Di ta ngamin makapagsarita iti husto iti balay. Taadda mamakan papa ijay. Anya ti planong, Lloyda. Ipudnom ka ti relasyon ta kada mamakan papam? No kasapulan, wala. Apay, di mo kaya? Kuha, kasla ada amak ko. Si kamin ti dandanagak. Amangan no kagura na ka, no maamuan dati may papan ka data. Sana balin kanyak. Maawat ko, no anyaman bilang ti aramidan da kanyak. Si ka ti dandanagak, Lloyda. Basta, ti kayat ko, agpudnutan ka dagiti dadakkel ko, Rudy. Kat ti kayat ko,
Agkasaratan iti kabiitan a panawan. Ah, Diyak kaya't amaagaw da ka pa iti sabali kanya. Isong agkasaratan, Rudy. kasano no saan nga umanugot dagiti dadakkel mo? Di ka madanagan, kasyak ti makaam mo. Ibagak nga dan na pasamak iti nagbaitan ta, nga uray awan mat. Tapno mapilitan dan amang ipakalay sa ken kakanya. Ah, Kat sigurado, isuda ti makaam mo iti gastos. Siyak ti makaam mo. Ulit naman tayong pagkamloy ta. Agkasar kaming kin ni Rudy, papa. Tanabayagan nga da relasyon mi. Ket adda pa yan napasamak iti nagbaitan mo. Aniya, Rudy, pundo ka di timbag at anak ko. uwan sir. Ay ayatak ti anak yo. Amok nga wan panakay karega. Amo mo talaga amadi ka may kari. Ngam apaya kasto'y tinaramit mo. Sir, Awanan kahit lupain, Rudy. Di ka lang nagpampanunot mo tan. Awan pain mo. Ha! Ang sina kayo. Oh, aday tati sweldo mita bulan. Ang impake kan kat pumanaw kan itamer lang, Rudy. ha? Sir, Wala darasam ti ang impake. Ang mga nonya pati maaramid ko kan ka. sir, pakawanin na ko. Hindi ka nagsaupay. Basta grupos kan. Alam amin nakagawam. Tapumanaw kan itabet lang. Uwan sir. Uwan. Mama, please. Kasari tayo kuman ni Papa. Diyak kaya't ngagsina kami kin ni Rudy, Mama. Ladingita kanak. Ngabjak kayat ti makibiyang iti dayta. Ammo matante ugali jay amam. Jak mabalin atong nga rin ti pagayatan na. Ta sigurado nga agrikyar kami laan. Anyat sang-sangitam si Kaloyda, ha? Papa, adan na pasama kiti nagbatan mi kin ni Rudy. Kasanon nagsikuga. Awan bibiyang kurag siguro. Basta dyan kaya't na dyan lalaki ang mga asawa kan ka. Ha! Di ka lang nagpampanunot, Loida. Di adal ka. Di mo arangamatan ti utak mo. Sino tinakababay no maamuan ti tao? Amay sala ama mirmira o ti pakiasawa. Kan family driver tayo pa, ha? Saan nga umdas ato bang dayta, Papa? Agay ataklatakan ko, ana. Nga urayan niya pa iti mapaspasama. Napukawan ti kinalaing mo no maipaparan iti ayat. Sayang ti kinalaing mo. Tadi mo matpilpil yan ti lalaki apag tinagamloy na. Dito'y ka lang. Hindi ka mas asidig ka ni Rudy, bayan ti panagim-impake na. Ha? Hello, amigo. Ita ka din? Okay, garod. Mabit lang. Urayan dak, ta umayakon. Bye. Rudy, iti pa nagsublik. Saan ka na masangputan dito ibalay? Nawatam? Uwan sir. Rudy, darasam, pumanaw tan dito'y balay. Anya? Anyat kayak masawan. Sumurutakan kan iti papanaw mo dito'y balay. Ang mga nonya ti aramidan ni papangkan ka. Makamuditan, basta darasam. Di mon alaan dagiti daddo makawas mo. Basta makapanaw tan adagos dito eh. Oh my God, tagundawayan tati iruruar ni Papa. Kan makumikom ni Mama ijay silat na. Naimbag nga orasyon ti. Umay kami man. Kadwak tinobyak. Ni Lloyda. Ha? Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamad, balasang kaw. Bala, sumra kayo. Auntie, agpakpakasya kada kayo. Dito'y kami paila ko mga agnad ka ni Lloyda. Tadyak pa'y kaya't nga yawit iji balay. Sigurado ama panti ama ni Lloyda ijay. Tamunan iji balay mi. Ay, anyan.
Saan nga tadakdakas ti mapasamak iti kasta nga inaramid yaw ka anakan. Ti panagtaray yun adwa. Ilaban mi ti ayan ayat mi kaniloy danti. Ay ayatan mi ngamin ti tunggal maysa. Ay, ala, baka mo ka nga raw. Awagam tong araw dagiti dadakkel mao. Taibagam ti kaadtayo dito'y balay. Uwan anti. Kat, pagtrabahom nga rod itan. Agsapulak anti. No kayat mao, ag-apply kan iti kumpanya pagtrab-trabahuan ti anak ko. Takas lanangag ko, nga agkasapulan da iti company driver. Agpaysa anti. Sige ha. Kayat ko, tapno sa anak amatambay. Mala, isaganam nga rudan dagiti requirements mao kaanakan. Loida, anya ti kahit asawon ti pa nagbakbakwar mo. Nagapuhak iti health center, Rudy. Masikugak ka no. Agduan abulan tin inawat. Agpaysa? Wen, Rudy. Ay, agamanak. At danton anak ta, Loida. Kayat mo, tagawid tayo di balay minton at dawayak. Ha? Saan nakapay kami na nakita dagiti dadakkel ko. Kaya't nakakano ang makita, Loida. Wen, sige, Rudy. Agnaita ka din ijay. Asaan? Agsublita mo't la dito eh. Ta dito ikan nga ron ti ayan ti trabaho. Sayang mat. Mayat pa ti sweldo. Talaga adi kay matla palubusan. No kunayo apumanaw kayaon, Rudy. Amumat, talimasin ka nga rodyanak kauntad damot bukod nan a pamilya. Iso asaan kayon apumanaw dito'y balay? Di kay madanagan, anti. Saan kami pumanaw dito eh? Ta dito ikat nga ron ti ayan ti trabaho. Sayang di trabaho no pumanaw ka. Narigat ti sumapol iti trabaho itan kaanakan. Pudno day tanti. Nag-asatak tadadagos nastrakak at trabaho iti yung may ko dito lugar yo. Iso adimon panawan. Agawid kayo, ngaming kay lagbakasyon. Agsubli kay tumulaang, Rudy. Loidahani, maturog ka, tarabin. Sana nasayati agpuyat kan ka, tamasigug ka. Anyat pang panunutan? Damamakan, Papa. Kumusta da nga tamatan? Sigurado akas na unay apungtot ni Papa kanyak itan. Agbabawi ka kadi asimurot kanyak. Saan? Jak to pulos pagbabaw yan, dayta. Gapo tapat-pat gan ka unay, Rudy. Sikatiraksak ko. Ala, di ka unay pang panunot. Baya, ito makapasngi ka. Agawid tanto iji lugar yo. Wan, dayta mo ti pampanunutak. Intan to umamo iji balay. Katpatsak amaawatan na kan ni Papa. Apaman amakita na ti apo ko daken ni Mama. Baro mo't ang numero ti umawawag. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mama. Ni Loida da ito'y. Oh, Loida, iha. Ay, nahagyaman aktay mawag ka. Apay adimi makontak ti sigod ang numero ti cellphone mo. Kan oray ti messenger. Di da ka makontak. Pasensya kayon, Mama. Nagsukat akong iti SIM card. Kat, ayan mo nga ron itan. Amom ka di nagdandanag kami iti kasta unay. Aging gaita, anak ko. Didak pa kadanagan, Mama. Ta-okay kami kini Rudy. No kasta. Talaga asimurot ka kankwana? Wan, Ma. Agdandan na kami. Kas agasawa. Agpingpin na tag kami ato, Mama. Husto nga ron ti atap mi iti amam. Iso asan kami na nag-report iti pulisya, iti panagpukaw mo. Tamo milatan na simurot ka ni Rudy. Pakawanan na ko, Mama. Ay, tapno amom iha. Kasta unay apungtot ti amam. Amo na nga minasimurot ka ni Rudy. Iso kasta unay aluksaw na kanyak. Apay kano adi kalinapdan. Pasensya kayon, Mama. Ay ayatak ngamin at talaga ni Rudy. Jak kabaalan ti maisinakan ko na.
Nang runa itatama si kuga kon. Anya? Sige ma, baliwag tumanan ti umawag. Dadan ti asawa. Isaganak ti merienda na. Bye. Oh, bye, anak. Oh, masikugan jay anak ko. Nakapasngay kan, Lloyda. Wan Rudy, katangin na piksa akon. Agawit tayo ijabalay. Tainta umamo kada mamakan papa. Oh, anya. Mayat ka ka di, Rudy? Kuha. Amok amabuteng ka. Katjak ilibak. Uray siya. At damat pa nagbuteng ko. Tadita amo ti mabalin nga aramidan ti amak. No agpakita takan ko na. Agyaman at napanunot mo da ita. Amok ngamin, akas taon iti sakit tinakam ti amam kanyak. Wan nga rod, Rudy. Ngam di ka madalagan. Sika ti pilyak no bilang laan. Sika ti kayat mi akadin na iti anak ta. Nagtarte anak ta, nga oray nakaturo kanya. Kayang ingas ta doa. Ala. Natinag man ti ulo nan itipungan na. Talaga ni baby. Pampanawan na akanayon tipungan na nga inted ni Lola na. Buneron, no pagpunganam, ibate na matipungan na. Kanayan na matinag ti ulo na, manipod itipungan na. Talaga ato'y anak ta tiragsakan bang arda niya? Parabor ti Diyos da ito'y para kadata. Iso ha, taripatunta na yung bagta anak ta. Bayat ti panagdakkel na. Tapno nasaya at po ti pagtungpalan na, Lloyda. Ni mama ti umawawag, Rudy. Ala, sumbata man. Tanakaturog pa iti anak ta. Kaya't nakamakasarita ni Papa Iha. Ha? Sige, mama. Lloyda, anak. Kumusta kan? Nakaanak ka kanon ko na ni mamam. Wan, papa. Sorry, ha. Pakawanindak iti inaramid ko. Talaga ngamin nga ay ayatak ni Rudy. Hindi ka matanagan. Bawatan ka. Napakawan kan. Kahit sorry mo ta. Pakawanan nak. Gapo iti ka na stricto kan ka. Kailiw da kan. Kaya't ko ang makita ti apu ko mi. Ha? Sige, papa. Agawid kami dita balay intanres din ni Rudy. Urayan da kami, papa. Madra kayo. Halala sumra kayo. Ay, dati apo ko. Karakter. Agmano papa. Agmano hak, papa. Sige. Sumra kayo. Tagluto tayo iti agkakaima sa taraon. Rudy, Rumarta. Sika ti magmaneho ti kotse, tayo tagatang iti agduduma at taraon. Sige, sir. Ay, papa. Areglado. Thank you, papa. Naaklon yun kas manugang ni Rudy. Wawan. Kaditi mabit. Pagkasaran kayon. Ala, Rudy, mapantan. May kan. Ala, dumsaag kan, Rudy. Apay, papa. Anyat gatang dito terminal ti bus. Nagpurs ko ti rupam ang mga awag kanyak iti papa. Agraraman. Ala, dumsaag kan kat agawid kan iti lugar yo. Sir, apay mo ta nakasta. Dumsaag kan hunak. Di mo orayan na siya ti mangulot kan ka iti kotse. Dumsaag kan kat agawid kan. Di ka nagpakpakita iti anak ko. Tadi kan to pulos kayat aparakan ko na. Nawatam? Abayan na yan tayo nagitiag anti. Ba't gano'n nila ita? Kandi anak mi. Apa yung masapungag sa grabak iti kastoy. Awan ka di ti karbangan tikas kanya nga kayat.
Iti may sabak na. Agas kaniloy da. Tawag mo ang makarik na iti ayun. Ang mabayakas to iti napasama kanti. Kaanakan, pagkaadukan iti na inom. Gusto da itan ba raw? Barang tinakarong ay iliw ko iti anak ko. Babaan iti kastoyan ti. Kasa na mapasublik na kiti akin na kanyak. Loida, sawak. Balong, anak ko. Kailiw kayon. Manasyo. Nagsubli kayo. Ipatpatay kayo, unay. Unay. Umata na hindi pa nagawin ni Enrico. Diyan ti amigo. Umay na ka ikasarloy na. Lading itak, papa. Ngamjak mapatganti kayat yung ama pasama. Sana natangkan ti ulo. Adan anak ko, papa. Amo na ti kadat anak mo. Nga mawan problema kan ko ana. Papa, Rabiin, lakay. Di kan rumwar. Ipabigat mo ti rumwar. Sana mabalin. Masa pula makasarita ka dagos ti agbalin na manugang ta. Kaya't ko makabanding. Ay, di mo ka din maipabigat, dayta. Saanan, iso arumuarak ita. Ni Enrico, di kaya't ko ang mga asawa di anak ko. Tapada mi abak na. Da nakabalangan na dakil abato iti kalsada. Sino nga tatinang ikamil iti neta? Hold up, Toy! Ito mo amin ang kwarta. Agraman cellphone ka na lahas mo. Tanong saan? Di kan makaawit na si Bibian. Ibatanda ka. Sana siyak ti putput ninyo. Awanan kayo iti bain. Bilangan na kayo may isa. May isa! Dua! Uragan ano kayo? Siyak ito dikit-dikit tawon nyo. Naglalaingan yun nga eh. Basta kaya! Wala! Agad ba? Amoy ang karawitan nyo! Samuel, apa na pasamakan ka ti kastoy. Apa yung pinanawan na kami. Papa. Awan na sinang itinagaramit kan kay ti kastoy. Ikaro na iti pagpaludan ti naramin da. Samuel! Mama, hindi kayo na agladingin. Mga no, kapadakas ka na kayo na Awanan ni Papa. Pinanawan na tan anak ko. Awanan na di papayo. Iso akin na wag kumakada kayo. Adituyan balay ti pagnaadan nyo, Loida. Rudy. Wan, mama. Agya manak, tawel ka makmanan iti da siya pagtangan. Ma'am, Mama, kung namutan kanyak, tagkasar kayon ton iti anak ko. No siya, awan problema kada kayo. Dahil nila ang papayo ti kontra iti relasyon nyo. Iso akamang kamutan ti pamilya mi, Rudy. agya manak, mama. Biyag ti tao. Ay na, simbangput ka magaya man na naggapoy dyan syudad, Jimmy Baraw. Walang tay. Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyaw, Jimmy. Siya kang tay. Basit la balay ti patagder ko. Basit matlat urnong ko anang trabaho di syudad. Ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawam. Agi patakder kan, iti balay mau. Walang tay. Tapno daman mat pagyanak. Di kabsat ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Kat mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umandaaron na kita anak da. Ay, kumayat
Ay, nahimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Ang adan balay mo. Hay, yap apal ko jay anak ko ken ka Jimay. Tanay, adan pamilya na. Nga makikab balay pa'y lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masatut mo ang makikonstruction. Nasakit kang ti ulo na ang mainitan pa. Iswada kami kani angkel mo timang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap ta siguro ah. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan latamukon ka anakan. Kasano ang makasapol kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat jay nabatay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. At dapay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate maipakiskes no maibus day jay. Sapay masikog man na jay manugang mau. Day jay mula manugang mo. Sikog, asikog. Amo na nagrigat ti panagbiag. Ang sikog paila, sikog mau ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pagnaedan da. Tano addada akanayon iti puder ta. Mangnamna madalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawam balay da. Ay, dahi tangarot ti problema, lakay. Di nalatultulado, jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naedanda. Nanakam nga ro da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to, ti agbalin a pamilya na. Ay, kanod to nga tabot nga nakam ti anak ta. Umad-adon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y lag sa apol mo iti trabaho na. Pagbagaan talatan, bareng makapanunot to. Lisa, apay no agawid kayo pa'y ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti agaama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyagdan, makalang abday ti asok ijay balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kantatang. Sapay sa andarum mari ijay balay. Isu nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sa amutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, isu dalangan ati humayag pa syar dito eh. Kan may sa, nagawid na kita'y dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturugan ije nanang, tabasit ti balay mi. Ay, kastaya. Kay, kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Bagbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Si Kanti mang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng si Kanti denggan na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di mo't latagkirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo timang pakpakan kada kayaw. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami ti agdis-diskitar. Ay, ala, pasensya kayon ananang. Sana bale, tainton makaanakak. Agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain niyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isu di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablisingan to'y balay mo kaanakan. Nalpas mo tayo. Inton no may alawas ante. Ta ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusay.
Ay, no kayat mo. Nayunan me ti maparte. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan, te. Sana, nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pang ibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayaw kas lada kami ti dadakliyaw. Ante, Isuwadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamikat di tabalay. Ninayo na tinaglutaw ta inlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay na po, pangal daw to na ati linutam. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sana nang kan. Agtalo na klangay. Talunat ki talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko. Tadamat ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang matjay talon nyo no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay Wayne, tito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may sa ka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikiti dito'y balay. Ano kayat mo kaanakan? Ha? Manyat serbiti pinaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit? Kasi nga raw, awan kadkadwana, naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawan ta, hadan to kadwana. Agam, awan sapay mo, nubiam di may. Ewan pa yan, te. Uwan, may mayat mutlaang no, agtalinaid ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single ka na yawn ta awan pampanunutam. Bagim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo apapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Tano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Makasuro kayaw nga agdiskitar iti kanunyaw. Nang runakit na umadadaw dagiti anak mo. Iswa sapay ko ma saan nga agsaksakit tinakam mo. Wain. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pagnaudan yaw anak ko. Jimmy, kanakan. Umayak man. Ay, ante. Nakayugod gayam. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, Wain. Allah, inlak aman dak man nante. Mababain akon kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay na, aday ta ka manayin. Kasla anak nga rudain, ti pangibilbilangakin ka kaanakan. Ay, wagay am Jimmy. Aday bagak. Kit sapay kumataw, manugot ka iti daytoy. Ha? Anya na tante? Apay no, agnaid ka laangan ije balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan nante? Ado tayong agkakabalay, no? Mainayon nakpailang akabalay yun. Saan, kaanakan, ta sumublat da insan mo anato, kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan ni insan mo. Ta kasla agkabsat kayo.
Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa, ante. Ay kaanakan, agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-maysa ka. Ngam dainsan mo, nagaduda. So may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaman na. Uray agabang da. Kwa kanakan, manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaudak mo titilibre iti balayo. Isa santan nga agabang. Ay nakasingsingpit ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo ijay balay mo. Awan mo't sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwada. Kan nasingpet danti ay kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon nga'y, Iji balay da anti Eva, ante. anya, no kasta, agsinukat kayo ni ti pagnaadan. Huwan ante. Kat kasanon nga'y no mga asawa kan, pag naadan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iji balay ko ante. Ay, kita makaanakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sabali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da diyo amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan, anti Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singpet ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingpet lang. Tapno maalan na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka kanayon tagdisdiskitar. Nasakit nga ron ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw-awir ka nga raw, tasyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Ala, ipaidam ni baby, di ta indayon, tabantayak. Ay, pasensya anak pa lang ita. Hey, sumilat ta ti aramid dyan nakta, iba. Sa dumilat ta. Maturog lat kukuen na iji balay ni Jimmy. Ay na, problema doon dayta. Tinapatay, limasin dan iti pagnaidan. Ha, saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan balay na. Anya balay na ngay bagbagam. Kayat ko asawan, adan libray apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Tasaan da ako ko dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasingpet ti ka anak ka. Ken iso nga raw nga inayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di napapanawon da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kasta timbaga na kanya. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanang. Ha? Siyak may tinangi papa-ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautangak iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya tagtrabaho. Bantayam na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay, kayo na. Ang pagtrabaho, maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya, panawan na kami kadagiti anak ta. Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awang pala trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta. Iso nga, agpatulong ka kaninanang mo. Taalaan na ti daddo mga anak tayo di balay da. Anya, para day talang di mo kabailan.
Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agba ti inuuna kanti may kadwa. Tayo suda ti bantayak, bakit? Anya? Nataw, kwarta man may. Awan kwartak nana. Sakit di ko mati kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya, ay, manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngamawan pa ilat impawit na. Hindi magarot agparparik na ti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya, ay, awaga ma. Dumawat ka iti kwarta. Anyat serbina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwartayaw. Pagawidom lang ay nukas tamot lang. Di na nga rod sungsung batan ti awag ko. Iso ang masuruna. Ante, ang nakadwa kasi mang puwet ni Jeline, nobiyak. Jeline, ni Ante. Naimbag ng oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaamuam kan kuha na nga'y. Basta gamida Dito'y unang ti pagsasaritaan tayaw. Saan anita ayan tiridaw? Tunay kan aya bakay? Ala. Sumrek kayo. Ano kasta, mag-asawa ka, Jimmy? Uwan, Uncle. Umdas mat siguro ti orunong ko apagkasaran may itinobiyak. Kan oray simple lang nga kasara. Wen, tanay, mga nubala kayan ka baraw. Mag-asawa ka pa'y lang amin, Jimmy. Kainagrigat ti adda asawa na. Bayabaw, day ta asasawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam, kakasapulan na nga rod magtikadwa. Ay kay, kasanun nga'y numangasawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawain na. Kayawit na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin danataw ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jibay. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawam. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadlata ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimay. Tasaan mo ako ko jay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayan ngay nayaw, Jimay. Masya na kinkwa na. Isumay ti impatawid na kin ka. No kayat ko asublian dayjay, mabaleng. Ay di mo amuti bagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin nakanagan itititulo na dyan daga. Ako le magkartor. Awan bibiyang mo iti daytoy naawatam. Ulitag, Jimmy. No mga asawa ka, dito'y balay ti pangisang pitam iti asawaam, Di mo papapanawin danataw ijay balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya, Ante, Jeline. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak polos ni namnam at ikas di nga ramidon ti ikit ko. Isumot lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, aldo sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y palay ni Jimmy. Ang palay mo ten ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon danato dito. Lula! Ni Tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lula, saan may matan na maring? Saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ibagbagam pa. Nan! Intaman kita, hindi amayaw. Nato!
anak ko aya. Apay ngayon nagsapat ti ipapadaw mo. Kasanong dagiti anak mo. Anak ko aya. Alaak dagiti anak ko. Tagnad kami ni ije balay dagiti dadakkel ko nanang. Ay ket addaken kaday talisa. Tano siya, awan maikaray may tulong ko kadagiti anak mo. Uwan nanang, maawatak dayta. Aladak daytoy. Tatlo saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular mo. Ha! Saan nagaputan na tayon ti anak ko ket nawaya mo tin ngagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa'y. Sa ko ituloy ti panagalad ko. Na. Ha, ha, ha. Anak ko ti napadal ka. Ulam! Alay ko! Tinukawanak! Anday ko! Kumusta niyan, ti, Uncle? Yawanan Barok. Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ay natayin ni Antem. Gapo itigita ti karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwan, ti. Dito'y kaming ngagna ti asawa. Rumbang laang, nakukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga Eva, jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na adu ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayon, di na ngarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agagagom. Di mo almanan ti saan mo akukwa, ta di mo may tugot dagita intun pumusay ka. Alagagayam di tamanan, tinagibusan ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insorat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless si Titong Galmaysa. Biyag. Tita. Hello, Jonah, my love. Kumusta kan? I miss you. Hello, Alvin, my love. I miss you too. Kaskaster ko dito sa led ko. Talagang amom ti oras ti panagina naman niya, my love. Timing mo ti awag ko. Uy nga ron. Kat, kumusta ka matan, my love? My love. Ada nagatang ko alote pagipatakdiran tayo ti balay ta. Kasta ka di? Kat, ima na di impaw iko a kwarta? Awan ha. Inyan anay ko. Ninayunak pa ikit di Inla ko tay basit atawid ko kadananang kantatang ko. Kat ison ati inayon ko a pinagbayad. Ala, apay nga ngayon kong Alvin. Sayang. Sana bale, tabasit lang day jay anaila ko. Kurang mat nga minti impaw it mo. Iso ani na yun na. Kasta aya. Ala, sana bale. Siyak gastos para iti pan nakaipatakder ti balayta. Ano sa mon, my love? Tani, sigamat lang ti adda kwartana. Sikat ag suswildo ti abroad. Wen, okay lang. Talaga kasta. Tinapatag. Adanton balayta. Una, tapaman nga bakasyon ka. Asikaswuntan ti panagkasarta. Apag isuntumot ten analpas ti maipatakder a balayta. Ay na, sapay la ko matamalpas ti balayta, Alvin. Una, malpas talaga. Basta adda kwarta a maaramat. Malpas. Wen, ibawit kun to adagos ti sweldo kintun umay abulan. Tapno makagatang kan iti materyales. Kat marugyanan ang marami ti balayta. Wen Jonah, kat di kang tanag. Tabantayak to anaimbag dagiti trabahador.
Manong Floro, umutangak man iti kwartam. Ne, pangusarami ti kwarta. Kabay-bayad mo lang iti utang mo. Ita, umutang ka manan. Wen, tarugyan min tagi patakder iti balay mi. Anya? Abay, talaga ka di, nga gipatakder ka ni ti balay mo. Wen manong, balay mi ken na Alvin. Ay na, ading ko aya. Mamin anumat nga ibagakan ka. Agurnong ka pailaeng. Tainton makaurnong ka, agawid ka. Tasika ti agipatakder iti balay mo. Di ka agipatakder iti balay mo, no awan ka iti Pilipinas. Adda ni Alvin ijay manong. Saan kayo ba nagkasar ka ni Alvin? Iso adi ka basta agtalag. Agtalag kak iti nobyok. Nakagatang nga ro din iti lote apang ipatakderan mi iti balay. Anya? Ay, mano ti utangan? Tay sigod agatan nga utangag kan ka, manong. Sana bale, bayadak manan into nagsweldo ak. O sige, mabitlaeng. Nanang, ito yung titawid ko adaga. Tagpatakdera ko ni tibalay ko. Nay, kunak man no kunam nga adagatangan yu alote ijay sentro. Saanan tanangina. Imbis nga igatang ko iti lote ti kwartak. Lugan langan ti pangigatangak. Anya? Agi patakdera ko ni iti balay ko. Tapno da pagbalayak no mga sawa. Naapay, pinawitan na ka man ni Jonah iti kwarta. Uy, nanang. Isong araw ti pagpatakder ko iti balay. Nyala ka na saya at garod no kasta. Tapno adamot pakakitaan jay nobyam iti nagbambanugan na ija proud. Agad, kano nga iti kasariyaw. Intunto Kasano makapagkalay sa kami ngay. Kat adamot iti abroad ni Jonah. Inton makaawit Alang garod. Sige, itudok no sa dino ti ayan titawid mo alute, anak ko. Tapdo marugyamon ati agipatakder iti balayaw. Agurnong kamat para iti bagim aading ko. Di mo ipawit amin na sweldo mo di Pilipinas. Agurno nga to ano malpas ti balay mi, manong. Abay, dakil unay ayat ipapaaramid mo balay mo. Wen manong, 2 stories. Ay, apo, siyak ti madandanagan iti kasta nga raramidem. Uray ko man o nagkasar kayo iti nobyom. Di ka kadi madanagan. Agkasar kami apaman ang makabakasyonak. Hey, sapay ko mangarot at amalpas ti balayo. Ang apay na urnungam langan ti kwartam dito abroad. Tayo to nagawid ka, samon to ipaaramid ti balayo. Si kamot manong, paulit-ulit mo't na itang ibagbagam. Ay na, no, kasapulan nga ulit-ulitek, aramidek. Tapno makapanunot ka. Kasanon, no, kibaltang. Oh, di sayang, dagitin pau-pau-it mo akwartam. Dakilan agatad ti impaw-paw-it mo itinobyom. Sana bale, tadandaga apundar mi. Kan adan tumutan balay mi, manong. Ay, adong aminan tinapasama kakasta. Adon, tinaamamok alino ko dagiti nobyo da. Dakil agatan tinawaldas kadakwada. Manong, idumam ni Alvin ka nagita alalaki. Ngamin nasing pati nobyok. Mapagtalkan alalaki. Alvin, honey, kayat ko daytoy habang. Daytoy mano. Daytoy aday di online. Okay, sige Faye, honey. Ang katangan ta. Manuti presyo na, honey. Daytoy man eh. Oh, kita medyo adangin-nginan na. Ayos lang. Kabala kang katangan day ta. Sige, i-order mo. Taited ko ti kwartakan ka. Oh, thank you, honey. Nagsingpot ka talaga, anobyo. Man-manuti kasken ka. Gapo tayo ayatan ka. Kat pangasim ha. Di nang isuksukat iti ure asino. Nabintas ken uping kapay. Iso nga ado nagiti agar aram kan ka. Mga no isukat nak to. Saan, honey? Si kalaeng ti love ko. Pangasim ko mga rod. Tapumanaw kan iti trabaho. Hawan. Pumanawak to, inton agasawatan. Amuma, tultulungak dagiti tatakal ko.
no agsadoy nga ng trabaho, di awan mang tulong kadakwada. Basta di ka nga rod sumursurot iti ure asino, ha? No, da mangawis kan karumwar. Wen, di ka matanagan. Pudno makitib-tibulak, iti agtutuma lalaki. Ngam, jak puno sumursurot iti uray asino kadakwada. Ngamin, adakan nga tagikwa iti puso kan ayat ko. Bakit? Asinaw din sangpat ni Alvin a babae, di parbangaw. Jaka mo awan amok dita. Ubing ka napintas ba't a babae? Jaka mo, di pa'y mo ngamin nakariing joy anak ta. Ay, madilay tuya na mapaspasamak bakit? Apay nga, ang nagisangpat iti babae diti balay. Kat adala nga rudan ni Joe na anobya na iti abroad. Jaka mo palutputum apaman makariing. Why? Masapol nga ati paentay tikas niya nga raramidan na. Ta sana nasaya at tikas ta. Kayam ko ni Fe, nanang, tatang. Nugayem mo, apay nga raw nagkaita kayaw. One month nga may Alvin. Ibagam tagpaiso ka na kamay. Hindi ka nagliba. Basta gayam ko. Ay, sige. Ilutuak pa iti gayam ko iti kanan na. Na, ada mo naluto ang makandita. Di na kaya ti ikan, nanang. Karne, ti kayat nasidain. Ha? Anya! Jackpot siya, nagayim na lang na dya babae. Bakit? Uray siya ka. Nobya na lakit di dayjay. Imposible agayim na laang. Kano naglailo da, iti tungkal maysa. Wala nga ron Nagsinsinlobo na payamangan. Adakit agayim makastan. Nayapaw, kasano nga ron day tuyan da kay. Kasano ngay ni Jonah anubya na. Sapay madama, ti pan nakaaramid, ti balayda. Wala nga ron. Nilamas siya ni tinobya na ija abroad. Ang no pagdamagan ta dya anak ta, ilibak na naman. Hindi naman aklunan ti amin. Ay, maasyanak itinobya na ijay abroad lakay. Anya nga taay at tinasaya at nga ramidun ta. Ipakamutan sa langan ka ni Jonah at araramidon ni Alvin. Baka Anya? Ay, lakay. Ang mga nuda tamot, tiguraan ti anak ta, no aramidon ta tikasta. Nang runakat awan inaklon na kadata. naita ti parikot ita. Ang naulitan na pa iti mangisangpat iti babae iti balay. Isuntaon ti panagipulong ta iti nobya na. Jonah, ang mga noday nayon mo nga ipawit ko a kwarta ni tatang inton bigat, siyaktong ti agpawit. Ay, awan kwarta kon, manong. Napanamin iti balay mi. Ay, manipod na kinobyo ka, di mo maipawitan iti kwarta ni tatang. Pasensya ka pa'y laang, manong. Si kapay laang ti mangipawit kan ni tatang, tani. Adu pa'y ti paggastusak. Naimbag tulan numalpas ti balay mi, tamay kaktumot tani ti kwarta ti amata. Ay, kitam ading ko. Awan samat mabatbati a kwarta mo. Ay, talaga nga awan Tagdiretso amin iti Pilipinas. Ay, naimbagkan ka at adan balay mo. Ngamsyak ngay, mangrugrugi kami pa'y laang agipatakder. Anyat saritaan nyo iti nobyom. Kaano ti panagkasaryo? Into nagbakasyonak, manong. Sino nga iti aggastos iti panagkasaryo? Si Kamanan? Ha? Awan samat ngamin trabaho, Ginobium. Mangnamna malatan iti sweldo. Kasanumot day tangay. Dinansamat amo ti tumulong ken ka. Bambantayan na nga rod dagiti trabahador iti balay mi, manong. Kastalaan? Agbambantay lang akaslad doon? Ay na, agpanunot kan, ta saan pa'y analadaw ti amin. Pilya matay lalaki nga amo na kaatulungan, ading ko. Kasanon ngay, no adanton anak yo. Oh, di nakarkaron ti rigat mo. Di mo pa amuunay tinobyok. Ngam nagalasan dagiti ibagbaga may papankan ko na, manong. Amumpay mo na imbag ti ugali ti tao, saka agsao. Isardeng naman langin dahil ti asaritaan. Tamadlaw amasair ka manen. Basta siya, isaksakit ka, takabsat ka nga rod.
Pagsaya atam dagiti ibagbagaken ka. Ay kit bay ano awan may pauit na kwarta anak ko. Jak matang daw dawat iti kwarta yaw iti kamsat mo. Ay, madanaga na kami ni Tar Aramida na tatang. Ay, nagtalaglauna itinobyo na. Kadi na pala nagkasar. Isumot ti papapanan amin asildonan. Una naman ita madama ti panagpatakder da iti balayda. Impakita na pa iti ladawan ti balayda amar aramay. Sapay ko mga rod at amalpas nga awan rumso aparikot. Magakmutkin ko na adi na ipawit amin na sweldo na. Kuna namay nga awan ka na o tirumbang nga pagdanaga. Ta nasingpit ka na o nobyo na. Ay na, kaano la anam amuna day jay. Hanggang nagtala kadakusin. Nubagbagat, masair tirik na na. Mala, bagbaga amlat sa anak ko. Ta makapanunot talat ta. Kamaudyanan na. Nalpas mo't lang ang tibalay ta, Alvin, honey. O, Jonah, magustuhan ka di mo tati pa nakaramid na. Wan nagpintas ti disenyo na. Ay na, magagaran akong nga gawid. Ti pa nagkasarta ti sumarunong asikaswanta. Agkasarta apaman ang makaawidak. O sige, Jonah. Urayak, ti pa nagawid mo. Wan, sana bale. Mabiit lang nga urayan ti aldaw itan. Sumagmamanula ang bulanan, agawid akon. Wow! Nagpintas ka nagdakkel to'y balay mo, Alvin. Magustuhan ka di mo lang, Faye, sweetheart. Ay no, diyak lang pagaro pa kasto'y kadakkel, ti pinaaramid mo a balay mo. Balay ta, Faye. Manipod ita. Dito yan, ti pagnaidan ta. Talaga? O sige, kayat ko, Alvin. Kasano? Panawa mong ti trabaho, may jay club? Sige. Sikat makaamo, Alvin. Napanan ti konsensyam, Alvin. Apay, di ka maasyan kan ni Juna anubiam. Kan di ka mabain, iti kastangar aramidam, Ni Juna tinaggastaws dito'y impatakderyo abalay. Angam sabali a babae, tingkabalay mo dito'y. Sinako ni Jonah, nanang. Anya? Kastalak-kalakakin ka ti panangisinam itinubiam. Kalpasan ti adaw, rigrigat na ijay abroad, tapno makabalay kayo laan. Ita, sinaam, nagloko kan. Kasta talaga, nanang. Sana balik, taman nakawat ni Jonah. Pacheck, maawatan nak day chay. Kay, kasanaon to'y balayaw. Balay ko lang daytoy. Tanay nagan kanyak. Awan nagan ni Jonah ditoy. Awan laban na. Wala, ang mapay, di ka makonsensya. Almanam, tisaan mo ako kwa. Kukwak daytoy. Siyak tinainagan ditoy kunak maning. Di kukwak. Nagpintas ti balay mi kan ni Alvin. Kasladyak pa'y lapatyan nga dan balay mi itinobyok. Di na amo nga itati sa sangpat ko. Iso asigurado ang maklaat na jay. Agtuktok akon. Alvin, ada akon. Apay, di mo yung bagbagat isasangpat mo. Hanya kamatan. Ha? Apay akas ta teacher mo? San kan samat ang naragsakit sa sangpet ko, Alvin? Ako, Alvin, sweetheart. Sino ti sa ngayilim? ako, karuba mi, sweetheart. Sino day ta babae, Alvin? Faye, sweetheart, sumrag ka pa lang iti silid ta. Di ka pumanaw si ka babae! Anay ko, ati ko! Anat basol ko ken ka! Sino day ta babae ko, nak, Alvin? Nobiyak ni Faye, Jonah. Ikotom. Alvin! Ladinitak, Jonah, na magsinatan. Tani Faye, ti ayatak. Iso ti kalaysak, ken ikabalay ko. Ania!
Naglaing pagaro pa kasta ti pagbanagan ti relasyon nyo ti nobyom anak ko. Awanon po, hindi dyan Alvin. Nasakit tinakam ko kapoy tinaramid na. Nagsakit tatang. Ala, di mo ni Del ti bagim kan kuana. Andal sa bali kaduntin nana. Iso na lang, awan nagmamaayan, tinagbamban no kami di abroad. Lino ko nakamat di nobyo. Tatang, anya ti aramidak. Pangasim, Faye. Di na ko mapanawan. Pakawanan na no inlimad ko ti kaadat no biyak. Ang sikat ti ayayatek. Sina akong dadya babae. Jacqueline Pakarop, akwarta gayam tinobyam, tinaaramat itipan na kaipatakder to'y balay mo. Inalilaw na, Calvin. Nangagbumat. Saan ka ni? Sikat ti pinilik. Sorry. Ngam, naupayakin kan, Alvin. Iswa panawan kan. Kat awan karbangam amang lapwit kanyak, iti ipapanaw ko. Jonah, pimanawan ni Faye. Urnusan ta ko man ti aming kadata. Saanan, Alvin? Dinadaal mo namin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Iso na po kawan ti panagayat ko kan ka. Awan ka din namnama ang maurnos ta ti amin. Awanan, Alvin. Katagpakpakaasiak. Isublim ti impaw-paw it ko akwarta. Tangay sikat inainagan iti balay. Bayadam nga ron ti kwartak. Iti anyaga po. At daya kasuratan ta akwartam tinagastos iti balay. Awan. Ha? Uray asino pa iti pagpatulungam. Awan laban mo. Iso ala dingi tagmet. Awan maalam akwarta kanya. Nasaya ata nagsublikan dito abroad. Ay, kasla nagpukaw nga asok tinagbambanugam dito abroad. Di kan tumadumdum ngag idi. Uwan nga ron, Manong. Maamiris ko itan. Ala, saan pa nala daw ti amin ading ko? Anusam ati mang rugi manen. Ket amumton sa maruno. Pag nakmam kan pagadalam daw ito napasamakan ka. Wan! Alvin, aldawan. Apaya di ka pala bumangon dita. Mano nga aldawan nakasta ka. Kaskalag, sakay. Nakapsutak na nang. Jak maawatan ti bagik. Ah, Jak makaturturog iti terapi. Kaya makaturog ak basit. Agkakadakas ti may tagtagahinap ko. Makitkitak dagiti na bayagan na natay. anya. Nanay, apay, anyat mariknam aya. Basta nakapsutak. Kanawan ganas ko amangan. Anya. Ay, ipandakalaan nga na di ospital, anak ka. Nangagmaw timbaga ti doktor anak ka. Nadaan ka kan ti sakit asa na maagasan. Apay asak pa'y tatang. Jak pa'y kayo ti matay. Dayjay lakit di afe, tinakaalaam iti day taasakit mo, anak ko. Ta isulaang may tiin kabalay mo. Jak pa'y kayo ti matay nanang. Agpahagasak dito ospital. Ni Alvin tagvid video call. Anya nga tati ibaga da ito a tao. Hello? Hello, Jonah. Kumusta ka? Ha? Alvin? Si kakadidaytan? Ape ang nagkutong ka. Ada sana magasa na sakit ko. Isumaw madaling diapit ko. Naalak na ito iti babae na karelasyon ko. Anya? Ngimsakbay nga ipulang ko tibiyag ko. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan mo. Nagbasurakan ka. Kapoy di pa nang lukukan ka. Sapay kumata mapakawan na, Jonah. Ala, Wen, napakawan kan.
Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Linipat kong tinapalabas, Alvin. Ay, manak. Nalokayan ti barukong ko amatay. Sige nga ron. Tama ba nuga nga agsawa, Jonah? Bye. Bye. Asino, ti kina-video call mo, John, ah? Ni Alvin, Manong. Nakapsutan tada ka nun nadagsa na sakit na. Kat umadani ka nun ti apit na. Nagkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid na. Anya? Ay, masya naklakat nga ron iti langana. Naggutom. Kan nakapsut nga agsao. Bakit inkasabtan ng iti agsangpag na umay makilamay. Nala, mabait laeng nga raw. Makipagladingit ak iti napasamak kina Alvin, Nana. Tata. Ha? Ha? Si kamat gaya man Jonah. Si magpat kagaya man manipon ni Jabraul. Uwan, Tata. Ta nagbakasyonak manan. Ay, nasaya at atay may kabalasang kau. Daytoy kat napagsaritaan main nga gasawa. Amo may tinaramid ti anak mi ken kabalasan kau. Ti panangluko na ken ka. Plano mi nga main nga ilako ti luti ni Alvin. Ken ti balay a pinatakder mo. Ket numano ti nagastos mo iti balay. Isublimin to ken kabalasan ko. Ani, sa anak mo't ngagsingsingir, Nana. Basta bayadan min to na dya, Jonah. Ta mo may nagbanlugam na dya kwarta. Isa mayat ka man kan saan. Isublimi ti kwarta, apa man na malakom iti house and lot. Ala, da kayo nga rod ti makaam mo. Awan na saya tapag tungpalam no manang gundaway ka iti padam a tao. Iti sabalya bangir, di ka paalilaw iti nasamiit asarita, tado dagiti tattao a managin kukuna. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, di ti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless, iti tunggal maysa. Biyag, ti tao. Perlin, adda kadwa kasi mangpet ni tatam atyod. Isu ti agbalin ama ikadwa nga amam. Ha? Napintas to'y anak mo, Susan. Ay kawan atyod. Imalamot la kanyak Oh, Perlin, agmanukan ka ni tatam atyod. Inak pa agluto, Nanang. Na. Perlin, mabait man lang. Ay po, nagbastos mo day tangan ako. May bayamon, Susan. Di mong ungtan. Maikawa siguro, taanda akong anobyo. Di na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki diti balayaw. Ala. Paspasensya amon ti anak ko, Jud. Umay kan, ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silagta. Anyat sang-sangitan, Perlin? Awan, Nanang. Ibagam te paiso. Anyat sang-sangitan, ha? Di ka di maipapan ka ni Jud. Apay? Di mo kaya't ang makiasawa akmanan, ha? Di ka kadagyaman. Taada ka tulungak amang biyagken ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tatimbagayo iti kanyak. Ay na po, ubingak pay, anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kayat ko ngamin nga da katulungak amang paadalken ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni John. Makatulong kadataday jay. Ken, saan natanto apasakitan?
Pasensya ka na, Susan. Tawan pa trabaho. Isa sikapin natin makamoy ti taraon tayo, ha? Kan amin na masapsapol dito balay. Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak data. Agtagibalay ka latan Ay, uwan pa kat. Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot na nagayat kin ka. Gamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka matanaga. Ta siyak kag laba, agdalos, ka nagluto. Trabaho ag amin, nagititrabaho dito unang tibalay. Ay, agyaman ak, Jud. Ay, supaya may bawas iti trabaho data. Masyanak na kami kin kasusan. Kanrong bangla nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kas kasano. Ay, uuwan. Agyaman ak, Jud. Awan ka dit klase mit ha, Ferlin? Awan, tata. Sabado ngamin ita. Ay, uwan kaya man niya. Among Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka ngam ni nanang mo. Ha? Ada ka din nobyong? Ay, awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Arun to, pwede makikitap kita nga da kakinkinibin na mas ubing pa'y ng sika. Isuda Saan kanyak? Taadal pa'y ti pamaysak, tata. Very good kagaya, Perlin. Mabalin na masahim ti bukot ko, balasan ko. Sakit namin. Nabano ka naglabak nagdalos ni ti balay. Tiyak mo tagmasahe, tata. Isuro ka, naneng. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipadas ko dita bukod mo ti pamayam. Ay, manjak, tata. Ferlin, agsubli ka. Ay, unay kalakit din na ya. Apya, kasla ka butang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasan ko. Nanang, jak kaya tikada ni Tata Judy ti balay. Ha? Ni, apay akas na ti bagbagang. Siyak ti masurot, ta siyak ti inam. Tapno ammo, manipod at da dito'y balay ni tatang mo adjud. Naksayan, dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdanos. Ta iso aminan ti mang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakderak ijay department store a pagtrab-trabahwa. Iso dakala katulungak ni Jud. kabaulak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinan ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso bayam andi tatang mo adjud ti mang trabaho kadagita. Adda ngamin sa bali anadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanyak. Kanayon na nga ibagaan na pintasak. Awa mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaya, no ibaga na anapintas ka. O di thank you ko nama. Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap ka launay, Ferlin. At hapam nga mga pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay, tapanunot mo. Dakas ti kasta. Di mo nga minkayat ni Jod para kanyak. Iso at tila at atapam kenkwanan. Hoy, sana nasaya at tikas tangar aramido ma, Ferlin. Ne, ada mo ara kasangsangwam dito'y salas, John. Iuwayon, Susan. Taagas ti banog. Naglabak namin iti kurtina. Kan up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Ferlin, adan? Uy, itay pa yung simbang poy. Nagpupok iti silip na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige, ngarot. Tay, nakpay agpalas. Nagyaman na. Sana nakatrangkap to yung readout ni silid ni Ferlin. May wayat kong tinabayagan na plano kenkwana. May mas titurog na.
Nagpudaw at talaga kan nagpintas na di balasitang. Umabayakin ko na. Tata John, apay nga da ka dito silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ninanang mo. Pangasin, tata. Di na ko mapag-aramida ni Didakas. Saan? Makiabayak lang ka maturog. Nalalalat, ituloy mo ti maturog. Maturog ta na ngayon. Manjak, mapanak langan ni tayan ni nanang. Di ka pumanaw. Dakas kayo nga ginakanyak, nutob ngaram ti pagkayatak. Ibatan na, tata. Tano di nakibatan agriawak dito eh. Ha? Agbilangak. May isa. Dua. Sige. Just kikit di. Siya akong ti rumwar. Di kan rumwar dito silit mo. Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasaya at kayo adwa kanyak. Nawatan. Ada ibagak kada kayo, nanang. Katsapay ko matapat tsendak. Anya manin na ita, Perlen. Ni Tata Jude. Pinagpanggapan na kiti Dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Andagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana po no lagi tang ipulpulong na kin ka. Pagparparbo iti sarita na ita anak mo. Ay, saan? Agpay suti bagbagak, nanang. Hamok adi na kayat apara iti inam. Isapat padaksin na kin ko na. Takayat mo ngagsina kami, Ferlen. Saan apod no, dayta? Aklunan nyo nga ng tagpay su, tata. Susan, bakit? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo. Adakan ka, mamati ka kin ko na, saan? Ang napatsiyam ta anak mo, nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jude. Hindi ka pumanaw. Ala, Perlin. Inka-agrubatan, tas umrikan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mo lang dagitang ipagpagam. Patsendak ko mamat, nanang. Inka-agrubatan, kunak! Diyak lang pagarup. Nalay gayam agparbo iti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw nga na di nakayat aparakan ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan-kano. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti bagpagana. Sika ti mas patsyag. Ta sika ti asawa. Oh, agyaman ak, Susan. Napaniknik akong ti kinapudnom kanyak. Ay hatin ka nga na talaga, Jude. Isu asika ti ayan ti simpatyak. Banana kyo, kamote kyo. Ay, Ferlin. Gumatang ka iti paboritong akamote kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay. Kanapay akas ti jar mo, naning. Apay, maditirik na. Nana, mabalinti makiturog ijay balayo. Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan daklang dagiti amok dito asidek ti iskwilaan nyo. Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon dito eh. Sumurot akon kada kayo. Pangasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balaymi. Anya, ay sus, narigat ti pampanunutem. Apay nga agdalaw ka. Siyak ti madaksan sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Ada ngamin dakas sa plano ti agsyuman kanyak. Isu amabuti nga kun nga gawid iti Balaymi. Anya, ay sigurado ka itinay bagbagam. Wan, nana. Ay, no kayat mo. Kuyugan ka amapan ijayan ti pulis. Ay, saan? Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabuti ngak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak matpagan ti inak. Mas napatpatagkan ko na ti may kadwa nga asawa na ngamsyak nga anak na. Anya? Ayan di anak mo. Sumit ngatan nga maawan pala eh.
Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Ay, tsaka mo. Basta, nag-text itay. Kat nakunana, ngagtalawan. So, kirkit di day tiyang nga ubing ah. Asus, ang mga nasawaan daadagos di anak mo na pumanaw. Ay, nanya ti kayat na nga ramidan makaamon. Natangken ti ulo na. No kasta, o kailangan ka nagtalaw ni Ferlin. Ay, kat desisyon na day ta. Iso makaamon itibiyag na. Ti kayat nan tumot kat pag sinain na ta. Banag at sakmot kayat ang mapasamak. Apay, asino ko maamang lapad iti inayat ta. Ay kaya manak manan Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga amom day ta, Jude. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakin ko day ta. Kad no masapa ang makiasawa, ay makaamon itibiyag na. Choice na daytan. Ay na, narigatibiyag ko dito probinsya, balasang ko. Mga, no saan ka anairwam iti kastoy aklase ti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Didak pa kadanagan. Saan kami matabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapok. Tanabayag nga awan tao dito'y kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanen? Agi na naakpay. Tani, sumro ti sakit kuno kuwa. Ket, kasanumutan nga ti panagadal mon. Kunayo mo't nga day skwilaan dito ayan yo. Iso nga ituloy ko ti agadal ditoy. Ay, o sige nga Rod. Ngayon ni, ano sama ti panagbiag dito lugar ni, wan. Wan nana. Into na da pagpletet ta. Intanto iji balayo. Tama nga no agdanda nagdamutan kan ka. Saan? Diyak kaya tagsubli iji balay. Ay na, intalag pakita Tama nga no madaksanak, no di ka agpakada anaimbag balasang ko. Di ka madanagan, kasaritak to anaimbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kapsat. Ay, awan anyaman na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka. Madlaw mo na singput ka. Ay, no kasta, palubusan ti anak mo nga agnay iji balay ko, kapsan. Owen, kapsat. Ngamin, no adda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga amana. Kasano ajak respetuan? Kato adamat madiapang... Ala, Huston, san man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mon ti pumanaw, ay kumakamukan. Awan mang lapad ken ka. Napatpatag ngamin ka na kayo ti asawa yo, ngamsyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akasta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Di nakpay maawatan mo't nga inam. Bagim laang mo't ti pampanunutom. Kapsat, ala, di kayon agsinungpat Oh, mga dengkan, Ferlin. Nagsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanyang iti panagawid ko. Sumurutak kada kayo, nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Iso nga ado ti naglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman akunay kada kayo. Uri saan da kakapkapin nakadungdung mo kayo unay kanyak. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanyak. Ay, pinanawan nak to mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngem adada iti adayo. Nasingpot ka ngamin kanyak. Kasta idini na anang ko. Ngam idi na asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Di ka nagliday. Kaya di ka agimula iti gura iti inamuan. Dakas di agimula iti sakit tinakem. Nana, Uraan niya ti inararamit ti inam. Inam lataday jay. Iso adi mo gurguraun. Nasayang tanda kan, Susana. Itimpla anak mo iti kapek. Makakape
kape at Ada na pulot adanom? awan pa ya. Agluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ibagbakit. Kasano adi ag sakit ti bagbagem. Kat nakaidda ka mutlatan iti agmalmalam. Hindi mo maula mawatwatan ti bagbagim. Masadutak nga ron. Malakit din. Tagluto ka pa'y no madamdama. Anyat insang pet maamasidaya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti boss ka, hindi ko nagbali Di ka pala nga pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Awan mo't pagtrabaho no umikatak ijay. Agabrod ka lang may mayat pa'y. Dakdakkel ti sweldo may ti abroad. Mabuto nga ka aga brown. Amangan no, jak ka ba lang ti trabaho ijay. Bakit anya nga ro ti ipakan mo kanyak nung di kag salukag. Nagbasit ti sweldo may ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laang Jude. Uma akon. Awan pa'y maited mo kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid ta adda ipaaramid ti amok. Anya nga oras nga, yung makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron. Bye. Wen, bye. Ay, agyaman na ka. Sana natuloy ti pa nag-overtime ko. Makainan na akadagos. Ay na po. Mariknak ti bambanog ko Ay, talagang agiddaak no makasangputak ije balay. Aday tanti balay. Apay nga adahay hills dito'y ayan ti Ritaw. Agin ko dito. Aginaya dak kasumrag. Aginaya dak amapan iti silid mikan ni Joda. At papas na nga giniliw. Tamarabdan ka na sumangpet di kurang nga sawak, sweetie. Awanan kayo itibain! Garampang ka babae! Anay ko! Susan! Kalbuk na ito yung babae! Tulaw! Tulaw! Gustong ka lang larugan! Anay ko! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatin ka. Yak na puutan tinang bubugkan ka. Ladingitek, Jude. Ngam na punwan akon. Uston tinaunday apanawen apa nagsakripisyo ken ka. Susan, Nabaybay akti anak ko, gapukan ka. Nagbali na ka, martir. Gapo iti panagayat ko ken ka. Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo ken ka, Jun. pakawaran na ko masusan. Nailaw anak lang. Isarod mo titarong mo kontra kanya. Ladigidak. Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo. Kat sinaan kamatan. Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra. Ta nakapasa ka iti board exam. Agyaman unay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan dak ang napagadal. Agyaman iti sakripisyo yu kanyak. Ay na, sakripisyo ta adwa. San la asyak tinagsak-sakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno napigsa kayo akanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman day ta subad-subad. Basta siya, naragsakak ta nakaturpos ka iti panagadal mo. Kadawatag, asapay kuma, tagtalin na it kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos?
Anak. Nasa pulak matlangan to'y ayan yu, anak ko. Nanang, Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kanta. Ako ikak. Masaksakitak gamin, ngaming karigatak, tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka laeng. Nabayag, sinapsapul ka. Di ka masapulan, anak ko. ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko. Kailiw ka una yan. Anya dayjay? Nagtao diti silid ni Nana Luz dayjay kanap tuog ha. Mabidla ang Nanang ha. Nana Luz, apay pinanawan nakmatan. Anak ko. Natayan ni Kabsatlos. Kapo iti pa nakaatake. Uwan nga ron, Nanang. Nataya na jak man lang nakapagsuban ngayon mo na kankwana. Jak man lang na ikan itinapinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak itikas dahunay. Anak ko. Pakawalan ako ba? Amog. Ano tinagkuranga, anak ko? Masimpatag ko nga minti lalaki nga awan ka is ka na. Gamsi ka nga, anak ko. Ay, dakal tinagkuranga ka, anak ko. So, pag-aasim. Dahil ka nakitikod daw ay amang sulit. Kadagiti anak kurkuranga ka. Ipatpati ka unay, anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madanagan. Jak nagimula itigura kada kayo. Takas tatiin suro ni Nana Luz kanyak. Napakawan kayon, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nana Luz. Isa pa nga asiyo, tadida kumamat panawan. Agpaimbag kayo, tap nagbiag kayo pa itinapahot, Nanang. Nuwan, anak ko. Ikararag ko iti Diyos na ita. Ipatpatkan ka una, anak ko. Ipatpatag kayo, Nanang.